Ou de bon, men. Yo ba mi se fò cheve mwen men. Di mi se fè cheve mwen. Mon kon fòm ki evite mon kote. Ba ya fò cheve mwen. Yo nega kon sa. E fò fè nan tèt mwen. Pou so kriya men? Oh, mba nega fè cheve mwen. Wa se nega fè nan tèt mwen. Ki kou boute yon de mi se men? On kè kòk ni mi se fè nan tèt mwen. Mi se vini fè sa nan tèt mwen. E bi on kòk pou li fè men? Ah, bis ba mwen si ki mwen ba e je jò san tò fè nou men. Met tè di. A mwen men, oy. Yo sa an chen yak la. So la. Jam de yo so e bi ekri op. Mwen che bon ba. Parol pa pou bas. Ou de mon bas. Gen fòm ki evite man nou ba. Para mi se men jan pou mi se fè cheve mwen ba. Mi se pa ba, mi se fè sa nan tèt mwen ba. Wè jè mi se fè cheve ba. Mi se chak. Ba gan mwen che sa konti tout la ka mwen fè mi se metine cheve nan tèt mwen. Mwen chache yon lot moun. Mwen chache yon lot moun fè pou lot moun na fè cheve mwen. Mi sa met cheve nan tèt mwen. E verjan. Boy ki ta fè cheve deja. Mwen che baz e verjan mi sa met cheve nan tèt mwen. Mwen che mwen ba ki papa. I bel fè yon met cheve nan tèt. Kote mbozi ala lot leg map tot pou mwen fè cheve. O kousa mwen fè cheve? Kado te se. Mwen sa gen la. O, mbozi men. Mwen mwen se fè nan mwen nou? Mwen sa kwa se. Wè? Mwen lou, badou, lakay ou, ma ou. Mwen konen la mbozi men. Nan lakay mwen? Waka lakay mwen? Men, mwen chanji rad, mwen lot rad sou mwen. Mwen jodi ala, mwen et krasi, mwen pa deplase, mwen met cheve nan tèt mwen bon mwen. Jonte wèl la. Mbaka bo fè cheve mwen, mpe yo, pou e sa ou fè nan tèt mwen. Degajou, mwen cheve nan tèt mwen. Mwen pa deplase la. Nan mwen mwen chè. Nan mwen mwen chè? Mwen cheve mwen? Si yon wach pou mwen kase tèt ou pou pwè tèt ou a, pou kale tout, mwen cheve nan tèt mwen. Mwen cheve nan tèt mwen. Piye tout ti piye cheve ki tèt ou be yo vi met yo mèm jan. Si dala. Si e kawa ou dwe wè se mar boulè, mwen kal boulè. Mwen se fè tou ou kon kyes mi. Ton mwen la. Mwen mwen map tan ou tou. Ap tan ou tou. Mwen cheve nan tèt mwen. Mè a wado. Oh, pe a? A gen a? Kyes ki be a? Oh, ou pe mwen oh? E gen moun e men? Koman mwen cheve blanche? Bon men babou tou. A, e gen moun nou e moun chè, e gen moun nou e. Mwen ba gen moun, sou gen moun ou men ki gen moun. Mwen ba gen moun. Son chi ta fè la ou pou koto a men? Esko ba choujon lè mte dou kon sa, mwen pral fè ou moun pou mette cheve nan tèt mwen mwen? Ebe jiska bezan mi se map tan nan mwen cheve. Cheve a mwen mi sa la ande la. Bon epi lè mwen la men cheve a men wote epi men blanche men. Sa di kon sa men? E mi se map tan la. Where come,